Only for. Oh, 1 gallon. 1 gallon for how much? Fi 2,000. 1 gallon a kerosene oil? Fi 2,000 dollar? Yeah, this year, gallon. Yuh know? 2,000. So yuh never know secret. Bumbo cleat star. So when time mi a sell it now fi my business, mi sell it fi 700 a quart. Fi my business. Because yuh haffi pay dear fi it, yuh nuh sell it, so yuh nah mek back no money. And so kerosene oil dear, woman. Yeah. So yuh never know. And kerosene oil nuh deh everywhere. Certain places deh down. Yes, because inna December when mi a look, mi can't get it. Yuh have one shop? No, man, no. Just for yuh use. Yeah, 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 yeah. Original, original. But mi mean to seh, it's 600 and mi a buy one quart inna supermarket, mi a get quart and pint money round here. Jesus Christ, man. So, but yuh haffi come downtown, come buy Slim. Sherika, we a go line up something fi yuh, yuh know. Mi have yuh link, yuh know. Yeah. Mama, wait, mi nah see yuh again. Mi waan see yuh now. We can't see yuh again. Woy, woy, Sherika. Hot gyal dat, yuh know. Yeah, mi schoolmate. Yeah, man. She a every man. Yeah, man, if I not. She 5 year before mi. A which school she used to go? Fi across the school used to go. Cha, she cha. Left for 2008 and mi left the following year after, 2009. Yuh know, mi waan yuh, yuh know seh mi waan yuh get happen, mi waan yuh things fi happen fi yuh, yuh know, Sherry. Yeah. So, mi a work on something fi yuh. Just keep the link. Yeah. Mi see yuh link mi all the while, yuh can never tell. More time get all that big money, come get money fi yuh, Sherry. Of course, and nobody nah fi know, yuh know, just ease yuhself, no man. Yeah. Veteran man, mad.